bale no alni tuma alni jo anye alfola alirolla wote min ko ne ala sona ambera na karandam na adakuno bi ambera kuma mankutu bana ani mankutu tunta ambera kuma oleka bawo anna kuma den suya tan angolin ko ambera na kuma akilin na bera denen kan mantaya tayeli do ogoloma ansora toma ka o nyafo krenato yala o laban kan labra de kaban kala kan ale te ile mana nya susuka oho menyo nale ale oho ni ka mem mafane ado okro le ka foko furuba to le singane ka ke woni oho to lum tu sa o le furuba to li o be mafane ne kuna labra o ya mafli le fola wala amangu tola amru fosa andike akamasre kulu kalaba amura en kana to no blaro ko fnanya fo kana mangutu fraro mangutu amra donen fo kunu koni bi nala sonda mangutu bana ani mangutu tunta ako ni mangutu ka to le halafo amasro anko ko davrabo me mangutu ni tote to le denen ajirela finge fenu wilela menna kalni fen tomal bonyoma wo mu me belodi oro ka longbanza ko yiri usingo ye jangono ka lo mo usingo ye jangono ka lo bon usingo ye jangono braba kuni utavola akakumba akado akajangola achekanyi wala manyi wala katelin wala kasuma kamazron uye choya fola ledi le hala fola ulum tusa ulle ye mangutudi po mangutulu ulle to ulunya fola alukaja nyamenka wala nyanga nyamenka lukolo nyamenka alchoya nyamenka ulle to sa ko mangutu akoni mangutu wulu mangutu ire soro naye adana fefe ani sika nyaye yobe anya so ko belebele wala atodi chen anyi sira onyaira ka kom akelima ka todo nyafo biko mi yawo se ko bombelele aha yalo bira bo nyire nyafo ro ani bom akli ani bom bisiki ka be belebele la folima ka foko do maninte akabo nyire le aha sisen mangutu bese kala fana atese fola dama o foka afra dole kan yobe anya fa ko mo ba oro akola ko mangutu bana ani mangutu tunta ni do ga men ko mangutu bana ukoro men sila nyaila adana koni tunta meme se ka tu andina wala se ko ni mangutu ka toli halafo atun ko tola akelina katre foi manara ala urijate mangutu bana ni bamba fo se ko belebele yalo belebele gbe o bela de ne belebele fandole ni ngo ka fo ngo belebele ta kanadi oro nyo fola pemenuma membele ba karo le ko wori oro abra to mangutu wala ka to chuya fo hali kasro mato ire fo kala ka belebele men fo na wori no le fola ka dawo ma o ma la belebele o ka ma boala muna kamasro mangutu ye narala mangutu la ka to mangutu suya kurali olo makenno oro mangutu kenya suo oye mangutu sudulebi ay fala mema kapoko mangutu bana kamasro pemandra la mandra pena pempe ara be mangutu yirele akole do anrada alitola wala amandra la okoro anna bilibili fala nyama gawdi ni ka fofana kapoko mo ba ikalo ba men fona ode ale fana ye atama mangutu ledi adanaye bengana makuka anara tola ay mem mangutula muna ay narala tola bilibili manara la kama soron ale foli adana ka foko mo ba amba ba fo adana ante akoro mendla mangutulo ante oyela ale la atori afranen baka bo ba o nyama ente o yislale amante mo iba mo ba ohakoni amangutula ma mutusa oye molone fola tolla ikomi mo ba kuni ka seya fo kuma sugola ikomi bara ba okoro bara shaman wala kuma ba kuma shaman kuni anyondolu sisen
mangutu ye kam ma pale di ubero fo alakali yorondo okoro mangutu gara mangutu banandi wo akara mangutu tuntadi wo mangutu bakal o fla pempeni yoro ama fanene kwambra fo le okoro ma ngali ni furu batolu bonen bali nyona bol ali malona ali mafilla oro ni ka mangutu labra ne ye worom tun ajirema okoro le ka foko ala kalili dakunido ala kalili dakunido ako ko utaye kan labrare boni ka fose ko bile ko mafanene yemi alu kala manyame ka kuma menyaro ni ko fura ko mo ba o fana mafanene ni ko tumure o fana o mafanene oni anyondolo ko ni akalla kalili nyimane ma kamazron anna kando kungudun do leyen uluba fo kamangutu fo ako we mangutu la kalili fola bon ni ka pem fly yona tise ninkaja okuni ida so do kaja do di walman ndoma ni parakado we bita so do fana e kado katimi do kan o sisen ni anya fe oro pem fly kado ta kado nya fo ko latemi dola wole akali bo kuma de meye nko bolo kama wole kani akodonyoli ningongo kani akodonyolu sisen yalo andi se ka fo kuma do yente ko bomba abise kafamu bomba okoro wole ni ko bomba erere be aye hakila ko domante yomi abise ka fofuna ko doma hakili be se kai ko amambo akoni ka fose ka ko akabo inya kame na ikoroni kame lenga de wala ayo ajete wala ana yayi wala otuma tramal bami eta fle nkanya otuma ni angongo akabo iye kame yinde kanne bella kalifo languro ani akodonyolu akabo ukoro hali ni ya fo finkilimente ko akabo ukoro le ele hakilla ina fime irawde tumaro e hakila ma hakeme na atemina wala tamashitoro ani fingra nyonfe ani fimanga nyonfe ona di fendu ngra nyonfe ukoro ale abero bombari ukoso anya flafana ko akado ukoro le ka ubella kalilane ka ko akalo abisika fofana ko akanyi abisika ubra amra nyima ya la kali ukoro ko ila so halni fendu ngra e fimbre fana ko do ni kanyi katemi do ninga ale kawo akoro nyodule yadi ukoso anya flanko ayabo wala ayado hakto ayado wala okoni ayanyi anto fola kasia okoni tratadi ya kama sire samanene ngoni ya kama sire samanene ko sebe anda sika kefna yedi ko ayebo koni ufoli mansia pepepe kama so ale yadi balo akabo anayabo anifana aniban kake samanadi kafoko abo niko ado anifana kafoko anyi ufana tefola kasheya ko sobi yingire tafampela akoni gra nya susuma bawo ka aniya ube kala samanadi kodoma kama so ni kuka ko segi ila ka ko sei akasia ayasia asia okoro le kawo aniyawo ubera dene ye pendeli men besika ke samanadi nkoro ko so aja ko abo ati hakto ngongo samanadi ni samanatala nanye samana fola dado le no te samanatala ora ne anka haklitoro
akole ya ko ta e kan labrade nango go ta e kan labrade inya e bo menani yalo ali labrade ne ya inya do alabrade ne ya inya nyi menani alabrade ne ani o halli tuka dugure fo yomi ka foko akasia wala ayasia hamante anda fongo asia ora halbi munu ani mankutu ye alabra ne fana ikomi saria no fulanya menka koni na tenya okan ukoro la mafare ne tumabe adu mafatuma o aye malone na kra klina ikomi bilibile a malone di fana ni akato mankutu tama sita ro to mankutu to lawo to we kala mafli fedliro woli ba se ko monyima mo mafli ne koni amafili ne ka sebu ke amankutu ledi meye nyimadi koni anye nyima laba ne maplela ni nyima laba ni kra mapadi ukoro alufla berike malo ni nyonfe alufla berike malo ni nyonfe nyima ni ukra mapadi dron ukoro alufla bela de ne malo ni nyonfe kuri ni afoda de sa ko mo nyima bake ukoro le kafoko alfla bebra mafli ukoro to keli mafli perido utai da le kafoko mafli le tumabe amrofo akoni ba ke mafli la famba ni mangutu tala puka akekan la bra de kele amangutu to ba ke famba ukoro ba mangutu watisi akanka ke la bra le funa de kuni ukoro te kwa e mafli di wati kuna la mafli asine kamangutu la la bra le kono mangutu labrada alberike mafli di nyompe o ko defoni mangutu mafane albe mafane di ke nyompe kuna afe ka mune foya kumaden ni aye totilu nyafola yalo wolle mangutu kumaden men wodi kaso fi manara la to mena fi ma fra kan to mena wole to awati wala ko mangutu bana ko ka ko fi ma fra ido fra kan atekala mangutu bana ne ko atekala mangutu bana ne ko mi anna to sira ama nyame ka sisa akole ko ante mine kondra men la sisen yala amra kondra dul fo anna wala da temnendo amra kondra dul fo anna wala da temnendo ni alu hakli krala o kondra wulu ni mayna ba menu fonani yalo ani pinya menu ni wala men yire ni kuma de menu labana ul bela de ne kondra le o ni don kama fele al befana kama pare ni modala bokuma fe anna kunu wala da ko ni ora akoko antemne kondra men la sisen ulu odole di ukoro ulie odole di ukakaka jatele mangutu banani muna ukatrele kema fara mangutu wojele kam nuka kema mangutu gradi na don fara dana fefana ma atodi fefana ma fara kan kakata mangutu ra kukumba mangutu bana kotu nusa mente narala ala to mangutu ta ko kane haka to anya krana mbaba krana nikli haka to anya krana mbaba krana nikli o kama zire lu beye camp mapale ante bine kondra men la sisen ulu odoleri kele mba mangutu bana kotu nusa mente narala ala to mangutu tako mente narala ala to mangutu tako o kama zire lu beye camp mapale o kodo mne iko mi ningo se amko che belebele wala che jang wala che sulu wala sila jang una nyono lu yani belebele ni finye ni temeno odi yalo ulu tenala atalla kamazron sani wo sulu wo gbe wo fi wo kuru wo wore wo be ko sila la sala adana o ko so ulu tenala kuma de la alumenu makula o ko fembe o ko be kamba paide o ka samba kuma luto alunyama ni samba kuma le ukoro adito anyama ikomi ya fola nyamega oni duma kuma ba ke kala ka to mangutu tron ala duma kuma ya yele manale ka sama pale tamashitoro pepe ukoro mangutu city mena duma kuma ya la to mangutu tola uti bo nakala sama pale afora bana na ma ke sama pale fa duma kuma ala duma kuma ya yele manaka ke sama pale akawle ma
ko ka duma kuma lu beke sama kuma di yota yalo bilibili lo na mbulo le ko duma kuma le koni afola ko che bilibili wala bom bilibili oho wala fem bilibili woro adike sama kuma di ko mi yala nyamba bon ni afra ko jama wala jam we duma kuma le di koni akeli ka to mangutu ala duma kuma di yele maka ke sama kuma ko che jam bon alors tani ni we sama kuma di ko do kuma to do koni suluma akasu suluma ana bo ya sulum woro ogona duma kuma di yele ma ke sama kuma di yalo gbe we sama kuma di ko do ma koni fin we duma kuma di ko nanda go che fin wala mo fin amante fa da fin woro ala duma kuma di yele ma ke sama kuma di kuru we sama kuma di ko do ma kuma to ma wore sama kuma di ko do ma kuma to ma koni wule duma kuma le wodi kuni na manya ko akenen ka to le mangutu akada to susudi oro to mangutu ba ke to mangutu la doron katre sama kumale alitala sama kumale ko ni du makumale adiyela makake sama kumale ko so wule anda bongo ke wule so wule wule na nyondolo anya wule wole frakala bleni ikomi ke bleni na nyondolo katawnya oro hal ni men ma sebe rondo ya idi hakito ulbela de nana kalo olu tunaye ale nyawle ka akawlo ko nka menka alulo kela kama fa damari menka alulo kela kama fa damari ko mne di kurbatolu atoli mangutulu bo amara mangutulu ko alubakalu kelena adana malombulu mafale watine ngelen wala ni alungra konradi kalbla tolu grala ka tolu yele manka aluke mangutudi wala ka kuma zulu yele manka aluke mangutudi wala ka mangutudi dulu yele manka mangutu kudala dan halibi munun allaban mafanene akawle lo kumba umenka alulo kela kama fa damadi andina se uma kuma ya dunyumali kuma dado ni alasola kuma la sunyado yana anya sie munun o yalon mangutulu keli ka allaba mafa bo anko le alunya kodoma ko toto ni aye anna kano anla kane ko ya hankante ka bodema ube lo nan kodole ko so anya be fala mafa buluma muru daba bon kono katawo nyama ko ni ko mafle kangodel do ulu tesla o fala mafa buluma kama so ulu fala kan ulu kine nyawo le mai ko mi ya fara bukano site iba fara bukano momo gara bukano ube to ulu fala mafli bulule tamai sitaro bo kungudun dole wole kala nyenradi arabu to benye sadi malo telia buluma wole aldi arabu kama al kalam ashamsu akatawo nyama ni modi alabo kuma fe koni we fra lawo kane annunta alone mema kodoma wole amafawo di adana go me amafawo adana we lona alaba nema mba ni amangutu da fana halbi munu ana mangutu le jatem nala ikomi kamasire la kumala dane ko yala mbra fo afo ko dabakala ani dabakala kuma sukulente odi dabakala ani dabakala islama muso ani islama muso mba ulama suo iba tofana mangutu ya fo se ka ko bonyima o ikalo pempla to di se bo menche ina ole fole ko bonyima ina ole fole ko di ko so fo ma fa me bona wo yele mane mangutu labana san fladi ke inyon feklini yo mi fengre adaki yo fengre ni ora anya ma fa me na mangutu labana ori wa ida le kol bela de me malone ora ni mangutu me labana no ta labra berke mafidi o yani anya se ana yoro akawlo ko akoni ani me yira yamte wole ani a todi ani a ama okoro finger mafa wala gbengelema ikomi kuma de gbengelema ikomi neni nini gbe ni finger ni fenwulu wala fin agbengelema lu oro ni afrada pendo ka ya kala o kala ale we kala ale de wotuan ikomi nango se nka fonko gbe yalo gbe me odi anya fo se ka ko bongbe ikomi american la bonto nya menga bongbe ikalo gbe alaba na mafale bongbe
ni anka jatem na ka foko abrandrala ikalo gbengele ma di bo gbengele ala ka ka egbe inflamad ora oni gbe inflamad femfe e ko mi ka ko kuru ani were ipo ye famfam okoro le ulfuna ka anka ke a ani a le tamashitaro o ko na tredale sa ka foko gbengele ma o ko ye du makuma le di wala gbe inflamad ko ye du makuma le fnadi ora a wala a oye ufuna yele manto ka kenni di okoro du makuma be yele manaka ke sama kuma le o ko ni sama kuma malu ulutula sama kuma ya kele ulema o wule idala iro ni doya sama kuma mal tulal sama kuma ya lema o ko ni menu du makuma di komi a ani a kul be yele man kalke a ari okoro mun di ni ko se ka foko namu Kama korofo mayimbi ha. Babeli. Wo fe ne la ba mi. Antura ne controla la. Perché sempre sono a casa. Ni do tulogra la kanya ni do tulogra la kanya okoro Amena. okoro le korofo manyi menti fe ira so ole amanyi ole fe okoro ko ni bela tene ma men kanya wo fe ne la ya ni be ma men kanya magabra tunu akanya karamo akanya Amena. Allora, basite. Iko me anga nya fonya menkan. Ni afrase nka foko gbe. Ni afrase nka foko gbe. Iko anga lon ko gbe. We namu. Namu. Kuma ke. Allora, otuma ni tolala ida so fe ile gile le bra la indro atutende ora nanga fosie ka foko gbe yalo wele ka ko ora nanga fonko bongbe bongbe o yala brake di ni modala bo kuma fe okoro hali amba wo bla kumaro ka foko bongbe ameriki okoro mafanne ko na anda ko bongbe te amraya bongbe ora dia buya ane akenya minka mafili buloma ko natreda ka foko fin yalo finwo amba ka la barla todo mankutu kama andi sika fose ka ko bonfin iko mi frafin anya frafin po menkala frafin anta blan ko frafin anto fala anya blan ko frafin ora frafin men fala o dia buya pala du makuma ya yele manka ke sama kuma o korole ni men sama kuma de koroma ani udike ani kun ni me wala udike o fredi yele manka ke ali sama kuma kelen alu kan lama be kela teme o koro alu fulana tilu wo alu kanade la malu wo o be ade nem fana yikela ali nyanen kele be o le maka alu du makuma yele manka ke sama kuma ni sama kuma le fetala anda tutende akodo komba mangutulu la kalitosa afokanya menkani no le makesa fa la kalitole ube labrala le keleni okoro ko le labrala le kono labrala le okoro de ka foko maflile we ata kunu gbele de mangutubulo we ata kunu gbele de sariya gbele de mangutubulo mangutul labrala la kalamfe utai la ka foko maflile kuna aida ko ala kalne ka ko alle kabo abedi okoso aya fula kan ko ala kabo ala kabo wuli kela kontra demando le strado wala nyetun demando kontra wuli ning ani neng ani leng ani ni ani ring kabe kamulo numa kanyetunu ke ka ya ye ludi mba la kali dolu fleni afine ka yalon ani ye meni yalon uliye fingale di kaban kani yani ye yalon uliye nyetu le di kodoma nyetu kuni kaluke konara di mutusa ule ni ko ka ko afine afine agbene wala agbele wala afini agbene wala agbeni amata agbele ani akabo aya fuse ko ape fuse wala kata wonya andi ahaklito uyorola ora nambra sie faida mangutu talu
u kamasire yelemani me do na u kamasire ko do ka bo man tu ko damna ma hayro na o anna ulle nya kola aha ni antem da yoro do yin amena busulan miro busulan ba amra tofo ka tonor blafo ka man tufo o anina busulano no la mala ne okuma de kunoje bake ba aluye jatila peda tero mendi afamba be la dene yele mambali afamba be yele mambali ako busulan kamasre kodo akamasre ko bo mantala wulen ka ke wulle kala mabake abe kan labrale di kode abe kwa be kan labrale agbenkele ni aflama be kani akara gbengele madi akara gbenflamadi abe kan labrale fana faida yele mambali ni faida fona ni ka sabuke bawo atodi bena ni dina alaba labrale ni fasai koni akemengla bena ani dina akemengla odi faida fona ka be yoro na wolema no te tawlu fonya fla susu tawla o kodo le ko aliye alinyale ma alu kairo ludo tumape aliye alinyale ma alu kairo ludo tumape kuma subo nye wala ako muna kama soron adolu ye ulna la kuma subo nyele dolu ye ulna la kuma subo kole yomi ningo se nko abra na bra o ko ne na nyele abra wa abra temi wala ya se ko ayabo ayado tafula la kalano nya fo se nga ko iye na iye temi ya longulale ko iye ko ne nani temiye wala nye afosem ko aye kumala oro yebra so kumanya yi o kana la umeye busula tungu blana do brana na ko aye na la o koro na brana alflate ma koro busula dolu ye ule na la kuma sugonye dolu na la ako dolu na la dolu ten na la meye na la ule todi iko me anato aboto akumato ule todi koni men nala ko yomi atara wala atata o tao lao rawo ulbela dene nala dajila kuma sulu kole temine foro wala temine kurado hamante kuma subo ke atungum flate kuma subo ke atungum flate yala wo kana bintal de ro kasi ko me ayiwala ani ayiwala ayikumala ro kuma subo we na la kana do tema le do anye do akọ ka kuma subo la ko keli ke tuma fo kumaro kama zon na fami alla wala nya tono me alla kumaro wole kuma subo la keli tuma folidi kuma subo ko men kene na treda ka ko abra ke le kabi kodoma wala ke ma men folo wala ake yesena wala abena na kele oro no yoro me ya alugulo ule ye wodi kuma subo fe okoson amalon kan ye kangbero ko kuma den le meni tuma fola kelife muna kama so kuma den gbele ye ule sira ka tuma fo yomi tuma kalalu ya ikum ya se nko kunu kuna sini wala sisen amante sisen amante sini ngana ulbe tuma fola koni ula tuma fo te kala kelife ula kala ulte busula ni le fefe ulujetla tuma kalale ni modala bokuma fe akolo kumba menu tron yelemana di sa analla yelemani o bena ta ko ni kan labrale alabana bo ansora wole ko ka be kan labrale ko de ka ke yolu suru nene ora iba pemfeye ka fo ale do ka fo ko ayelemana ka fo ko yelemani akamasire do ya lo ka fo ko suru nene ko sogolo ne we composer le ko we busula composer ka ladan kuma den fila lakani ka ladan kuma atodi kuma den fila la wole na yeleman ko bla la aro ko le na yeleman ko bla la alutaro koni yeleman jute bawo kama jila nyon korokale yelemani men ko ye we fonya la no ya le tron yidala koni yelemani men ye kuma den koro yelemana ko te fefe koni ko se ya ko murumaye ani murumaye hakilo kuma bra yelema few kuma bra yelema akoni ni ka fo ko bena yalo bena angolo
kafoko waro tan lamena ni ka fara ko mbena na okoro matane doni mbena na amra nakelen fara bekan ka ke penadi oro bena o rijati ambulo wati ikomi usulankelen yomi ayame kani wole yomi ba fose ngondina na ondina dina meni abraje tamro yomi usulankelen muna kamaso ambesi ka fo ngondina ka didron fo ambesi ka fo ngondina na ambesi ka ngombena ani mbena na ore mbena na meodi mbena wole jet lambulo usulani wala dina okorale atsurune di ani nalela oro kuma su wona lawle ko ndina bo ndina temi ndina dom o ndina kumaye wona nyondol kuma la sunya do ambra na pusulam bera de ni kene kanya o yumi anka afor nyamenka aleni ekomi ka ani da ani no ka yala we kenyirla ni taminyirla lu tuma teminem korodi da oye teminem kuradi ufray teminem korodi danyil lali ufray teminem korodi da danyil lali koni alu koronyo do le nodi ni ko ka ko nkaye wala nyaaye na ngo noaye ko ka ko nkaye wala nyaaye nyaaye fififi obe adina kuma kelen ani naaye ani noaye obe kuma kelen naaye la okoro ko noaye la obe fra kuma kelen bo bara we jetla teminyela temnen kuradi wa ani ye lonkula tuma duna tuma flana ani be ani di ani bela ani dila ani bela ani dila ani dina ani bena ani naw ni moda bo kuma fe odene yalo ale menyona ampafa ale fayda ale te kamasre tala kamasron fayda ale fola onya maati ale bina botale di kuruni no kwa ngo to be labra ni koni ul bela ne labra ne femena wo yela koni ale ta te yela muna ale ta fola onya le akokomba laban nyeta flalule duma kumade nato kamasre ubo nyeborla ka aluke sama kuma labra na libro okoro laban nyeta fla ikalo nine labani nafra ko laban nyeta melle labani fefe anya menani melle labani fefe ko de anyeta fla anka ye di lema ni ani benani ko lu fla meodi ko le nato alama ji labra ne obla ka ke maile labra ne odo ba ke kala dina ani bena yala aluye le di mantayaro okoro alke di uri le manka ke okoro dina wala bena alfoko bena wala dina kake niyama ikomi alinya be ala nyama kan odrone aya fe ko le fo oro yele ma memba ke kala le do ole wodi kama so anya fe le kuma de mba yele ma na kuma de kan anya ka be la de kala ma ko adulina le yomi kama sere ko ye Benzema le di wala memedia anna kano atete le Benzema te ni ga anya nyom fam na no ya buluma motemo mai kala kuma koroma kama sere o siri na ambe so no bedo nyane ngene ma yomi ni ka teleba kura shama ba santisen ka software claim lalla okoro ka application claim lalla be di bara nya claim atamasita do fifi kama so men do na ore do na ero iba bara ke do ni fala o ta ko bla do la adanya namra taro muna kama so software claim ma na kanu e ankono nyane claim pe ole ma anu yele teleba ndi okoro anna kan kuma de na do ko mu me bela tene wole ambe fari da yumi application ko so anya nyonya ila ni eta application ni menta tekleni eno tra nyonya la ikomi sinwa ke sisen ikalo su ko kuma lale bo ikalo su ko kuma lale al ni le ma alla kuma kanya muna itanya ila kama so software lental fari do wala application lental fari do wala lawala klente al fari ni moda bo kuma fe ako lo ko ma urun fe dina uslan yinula ko maso kama okoro
amra fo ali koroma kangbe yala jere babana men la tela ka foko alu tole men e kan ko mabunya Kenya okono ko ulewo bamre bambuzula nya fola ni busula ntuma nya fo ka fo aluma ko men ye tuma fola kalife ko le busula ni bon altu ni ka kungudu ni akoni al tobra ban lala ka bara dafo oro kaluke busula ni ubrapam akoldo ko kuma dengbere badingbere ni anaramtu ka kuma subo mella ko keta masuso ikomi ka fonse ko anada ani abrana wala se ka fonse ko nyaaye yalo temine mbuloma amba ko masuso la anda fon ko mai mana akoni gara nya suma temine yi masuso la malila binta fana masuso lanye lola fana masuso lanye ko do ko pempe na yimen masusola ubeye ata masusola le halale ma kama sire kodo okoro ayime masusola kama sire me wala wole bla la fana la ame masusola ba na ni bla la wole noro yo ka ani da ani no ani la ani na ani la ani bra ni pempe ni bela de na ye terminer ne ko fola akara terminer kuradi akara terminer kuradi oramba go masusola anyul be masusula ko ma oyima afana la prane wani ye ani be ani di be la dene ye lola le fola nyane ndoka nango o frama sola anda frama sola ko ka ani da ani bena ni angara o frama sola anda ko kana ani anda ko kana ngo kana ani ahaklito yorondo kanya wala ulto mema sa kungurulu ulal labra na masro na Kenya menfe ani ten kan fana soro ka long ko ul maso lawo ante se maso la ni kala madi ko mi ka ma fa bwala labra bwala ante so kala fefe dia ko fuka labra de ko men loro na labra ni ni ka ye afuna mbulonko ton ro blas ba uni ini a ngo alu so na bla ma kele na tolle noro yala falu wolule halal leta muna bo labra ne dia go falu fana labra le muna kamasro alna ne bla wolle noro akolo ko ale yinbe tambon toli kungudun fana yetene yala kuma so busoli yila malu yala angetola kuma yala amba ne busoli du fola pvv ko de busoli Kenya meniye busoli suya meniye anka urinya fo ko mi kra ko bule yalo bule afuru ba made anna menya fola no boda im sarike tambo wala atodi fige do sane unanyo lo hamante do sane tambo ukoro kunguru menu fana na lawde kana fara bosoli kan tadi se ka bosoli kuntere yira ko ne ba fo se ko nka kan sa nka aye nya fo ka ko ntunka aye yalo tun una ne kasoro kumaro nka ye me odi yalo una fala ko nka ye kaban fi ka la sa yumi nka karo ye yalo so toro ko niga ko ntunka ye ko la le ko ni ko imana ye sebe labana mse imana ye ali ba ko ntunka wuli ko ko imato wuli lo mtu itungisi ako karamo savere nyin la senea e ba fo yoro min na ale nyin be tampon mimbo bala kuma mimbo bala okay ale nyimbe tambo ntoli ukoro aldafa balia o kunguru mfana yetene ko ulu kunguru no ko ulu fana yetene ukoro munedi an kati mengram ani ten ani tum yala angongo tere la sudu yanane ntungaye ntingaye ntengaye ntingaye yalo be kuma kele kamasro ntere kaye tere la sudu yanane ntu ya fe ntin ya fe nten ya fe ntere ya fe yala alu tambo ntolali dafa bali ale fola koni alu nanene kanadun kuma bosolika mbawul fembe mbrawde ko lu fana be labra lale ule kungulun le men fana be kan ka labra agolo bonka kuma den tere tonyone o foite bola ama ni tini teni tum yala ule gbengrengren le ulu wankala kama yila labra le di koroma ko ni tere le mutusa
ikalo oye gbenflamale we gbenflamale ma alela gbenflama ya koso ani fana kamagile alabana dala ale yire duma kwali ale yire duma kwali kodi kan labrale alabana tuma mena ni kuma den gbere nada ale ko me yidam la kamagima otuma ale nyeborili wala kodo kali di na otuma ko tede ntede kafo wole ke katumi ya ko ntede kafo ya ko ntede kafo kake kamayela labrana ni labana kuni itakala kamayela ko ntede kafo akolo ko tede jire sa wole laban kamaji labrana ye asu nyeborla ko kamaji labrana me ye labana ni kamaji labrana ngbere nada ale ko otuma ko ale di ukoroka okoro ale di onyebora ale di bore onye okara na ale soro nya susuka okoro adi bo kamaji labrana yala kayelema kake kamayele labrana ikomi ali yala nya ko ka akeni choyala ora busulan kuma nyinu bero kondrana ikomi bena ani dina ye menu labana ankambe olema bena ani dina ani kana kamazron ulmasoye kanale ko ulula tede kan ko fra tede kan ikwanyo nyafanyo kan ululaban ulabani alukota ulabani alukota nyeborla okoro ulusebeden laban alukumadin laban kumadin gbere men nato aluko fe ko ole kala sabri kan nani yeleman kaken nadi kan fana yeleman kaken nadi kan fana yeleman kaken nadi kama labra na kambe olema kan tede fana ya kaken tede kaken dedi ani fana busula nyinu kodo nyolu be nyani nema oro hal anna menu nyafolani hali men temenu di utuma du kodo nyo menu fana ye anna kano to nyakrana hakato nyakrana al kodo nyo menu fana ye anna kano al kodo nyo ulu fim ba ke labara hal ni menu sebenente ya al fana kaka ne ka labara iko mi menu fana labara na nyame kan kama zo anko anna sira la be se yela mana ka ke sira la ngredi anna sira tawo be se yela mana ka ke sira ta ngredi ko ne anna kama serelu anna kayre gunu le da anya nyom famu na menu slafe oro hal ni kuma de mayela mana akamasire tulala nyama akamasire utulala nyama ulu labane alu kota nyekola koro pembe na ni men ye nyon kodo nyadi o ko ulaba ko du kota nyebori ani fana busula nyinu kodo nyolu be nyani ne kan yele man balia kani fo soro yoro le be na ne dinadi ando amre ba onya plaka ba akodo ko yalon alena ye nala adama anye na men fulani ko tumadulla ale fana sila nala adama akilimpe bo ayele man balile di utuma kwa yele man balile di utuma aketuma kateminen kodo fo uro o kateminen kodo fo uro yo ka wala abe lola kodan nawo tunkun folodi ado hakto aketuma kateminen kodo fo uro ma irazo futuntile ndia po mani korolo ya futuntile kala odi akodi kala nya susuma yomi ni ko sa ko nnaye okoro ka ko nka aye uro amra ake busula ndi yiro odo ye iko mi anka kodo nyoko fo nyamenga okoro le ka ko nka aye ani fana ana kinyana abake odine ve yala le klene fraye ali bi munu aye na le di atele mana uro ube ya kan yele mambalia wudo koro abafo aklina yiro wudo ali yimi ka wala ka to yele mambalia wudo ani ahaklitoro koro le amara busulanu ulule hala kamasele ko mafampe amara ulunyafo amalu nyafo ya ne busulanu nyafo ya ne ko be busulan kamaso amra temi wo hakera amra temi wo kabela kai kangbe kranyiro kuna na lukrana ne kaben al kamasele ko ma awra ni mola kangbe krama jam fakana se manta krama ya yalo
awuri ya menu sitekala uluma kangbe yorodo unyama paida ni ambrasi mi ambisem binani an woron lale ne o kuma suwodo ale do kuma na yale do otuma andi seka bita la loyente ni kalime ngara bo ambisem binani an woron lale mendi o anda to ke ni kala ni ala sona anye alufula kode o ka nasla kefo o kwani jo ni jo Yo karam. tuma ni ngali grai Ñinin kar bi ye karamo. namu Te ñinin kar min bende kun an ka fo ko kuma dinu folo yoro la o kama sere yoro min be kuma din folo la duma kuma sama kuma wobe o bara ke kuma din laban gay laban na. usre Ya ni sisa ni wo gay laban ni na keta ko nara di isal fe ba nkalon ko ba a sunkumamu kan mafale ne si ani sisa ni yelmata nada kan ale ele fana be yelma komi duma kuma be chuko min nakana ani tamfa wala sama kuma be chuko min nakana namu kabe amba de kala kuma ma yalon nko kuma den bela de ne killing ayike sama kuma di wala kuma oro akeli sama kuma di wole ni adam da wala amante woni ala munalo akara kanade la mande akara fulani tiri bon akeli duma kuma di wole ayike wala izan kuma den menu nal tayele mana kuma te wuluma wuli menyo na di yolu mena nyame ka wulu sebela tene fefe koni femfen yele mana sa oro andamna gbe o simbaye adu yele mani choyaro o simbaye ali yele mani choyaro yomi anya fo sise gbengele malu ngo mo yalo na ngo mo yalo we kuma ri kama so anya o jatila nini ko nimfla le mo ukoso tuma be men kan mafadi o ba ke mafilila o ayikala kan labrale ni ko enni o kan ka yeleman ka ke donneri bon doni fana ni ko se ka ko alo hakko ni doni la yamfe oro kama fa maire wele manaka kama labranere kama ji mafa na utayele manaka kama ji labranere gbengele mallodi ko ni gbenfla malle iko mi anya fose ngo kono yalon kono ye fudu ba tole di utuma adam na o fo oye nale kana labani phenomena mafli buloma o ko me adam na la andi ota kana di fo labana ya ko ni muna amma son ka afoko ni choyala kama so sama kumate ko ni natreda ka foko kono ko wole utuma ankalo ka foko kan labrale ni laban ni damnala utuma andi utake nko kono kono ko ni muna amma kono utake nindi muna kama so sama kumale adi ironi ndoya bole ake amma anye kama jilabra anye kama labra ne blala amma kama jilabra ne blala kodo ni manyi adamna ni manyi ironi ndoya ni fana manyi karamo la ni ngali iro me iko me anya fo sem ko kono ba kama so bangutu le mendi wala anya fo sem ko kono ba muna kama so mangutule ni mpanadi bon sisan ngo sebeli seriado yalon menu ye labane di menu kondra ledi kala kan kondra menu di akada sama kumadi akada duma kumadi mangutu suwulu alufana mafale di aluyorodo alufana mafale di aluyorola nalugara mafadi aluyorola kafoko altedamna nyenra falu kondra ledi
ukorale tamaisitaro damna gbemba ke mendi nakara sama kumadi ubake ambaka amaflikala anda fon kokonoba na do gra duma kumadi ambake amaflikola anda on kokonoba ukora lutene pembe ni akara konara de nyasuma kafoko ay kumade yele manal doledi ukora Allah yele mani e jatimna la kaben kumaden anarane kumade mena kaben o damna gbenema no damna gbengra sama kumade afana dike sama kumade amaflito na do gra duma kumade afana dike duma kumade amaflito tamaisitoro o ko so hananga babu insen anya fa nko denin wa lona mulo ko nin yala den flani den oleni amra ko denin ko ni ani se fra ka fa nko chenin anga nko chenin wa lona ko den sama kumalodi alon ko che duma kumalodi ko ni denin meni nda fa nko denin tal fe ya ayita yoro idana denin tal fe ya mo ko don amma fa nko denin agongo yalo ni yel labra de tuya ko yalo ni fana labra ko ni mun ko so amma ke kamaji labra nani kama so de ye sama kuma ko ni ambose ko keni anya keni boy anya figure blind boy na ni ne odi anya fose ko koni go mi gisla ko koni ogoro ko anya koni ni latem na kata ogoro le ani se ka fon ko amena na uketa ne ko koni amena uketa ne ko koni omuna kamasro men ko na anya wodu makmare ogoro mangutu bela de na nya sunneka mangutu benya sunneka men e konrad hanni amake konradi anya fo sango mangutu tuntalu yomi anya fo sango dembilebile ani se ka fo fana nko chebilebile ani se ka fo nko chebilebile ani se ka fo fana nko chebilebile ikalo menu nana tinyona kazono amangutu nene ora na fo se nko chebilebile ba kuni anda fo ya nko dembilebile ba ni modala bo kuma fe yala ni ka mafele ni keli koson sama kumadi yala wole na do me bela de na kala sama kumadi sama sitaro ni mfana keli koson du makumadi wole na do ni mfana bela de na kala du makumadi sama sitaro ka na ba ni mutusa ko ke mafari ko ni afone malo mbulo le mani kama so ni ko ka ko bilibili ba ani bilibili ba ko bela de na makutule ora ne akada mafili tuma mena ni tari geta do ni mfana tari ke ni tuyala amba bana ni ko kama sire ko na so na anamara bare no otuma anya alufula chema no na anya ine gara alijo abaraka karamo anga famu je ganyin ko sebe karamo jiningal document bula yoro laino namu kono ba duguma kuma tugula la biseka nyokona boria kono ba tunte abulo ko sebe ke ko ni wote ko do yele manade abe ba be yele ma ke sama kama wote tanadi kama zura yele mani sufla le ngodo yele mani menu kodo yele mana oluye yele mani menu ye kuma la no yala ulufuna ye wote kodo yele mana ba ke ba ke badia wote tanadi mo masro na ni nefe mo na ye nko grana kanya ubera de ne yiro karama ko ni ibaka nya fula sari abuluma damna ni mutuza ule ayira ko ni kamasire juna ni ni tamasitaro akamasire juna akakanka kenya mega ule ni ayi tandron ko do borli nane
Afamuna karamɔgɔ. Ni jɔ. Akaɲi kosɛbɛ. Ɲininkali dɔ ne bolo. Karamɔgɔ karamɔgɔ ka ɲininkali ye. Wala n ɲininkali ye Mankutun Tunta de la. Komi an k'a fɔ wala sisan ko ni Mankutun Tunta tɔgɔ la tɔgɔ ma fili. Tɔgɔ ma fili tuma min na a t'a jira la ma fili don Mankutun na ma fili. Ni Mankutun malɔni ne yɔrɔ ko tɔgɔ fana ma wele le ma. Haka to ila kuma kɛnɛ ba tɛ a fɔ ka ɲa. Ko komi Mankutun Tunta ni Mankutun Tunta tɔgɔ la ni ka tɔgɔ ma fili o tuma. Ni Mankutun Tunta tɔgɔ ka tɔgɔ ma fili ka tɔgɔ ma fili. Ye muso y'a fɔ ko mɔgɔ ɲuman. Yalo an bɛna fɔ wala se ɲuman mɛnw di ko malo ni ɲaamɛ tɔgɔ fana malo le di ka bɛn Mankutun ma. Kosɛbɛ. Ko tɔgɔ tɛ ma fili a jira la ma fili o tuma. Yala Mankutun mɛn fana nara tɔgɔ la o ye kuru o kɔnɔ ba. Mankutun mɛn nara tɔgɔ la an y'a fɔ san k'an ɲɛ nin nara nin na. I ka a bɛna jate dɔ i b'a bɛna kɛ kelen de bari. O de b'a ka ko mɔba. Yala mɔba ni i ka sama kuma ni kaba. Ko ni an y'a fɔ sisan ko a tɔ de mɔfin an y'a kɛ mɔfin. Kamasɔrɔ mɔgɔ ɲuman mɛn nin duma kuma de mɔgɔ ɲuman de. Yo mi fin fana duma kuma o de ɲamɛ kan. Ko ni fin o nara ne. Ko ni a tɔ de ko in fana fin. Ko ni mɔgɔ ɲuman o nara ne tɛ. O la hali bi minnu nin ma fana ne yan. Nin fana ma fana ne yɔrɔ dɔ yan. Ko ni a kana ma fila to a fɔ ko mɔgɔ ɲuman ani a de fɔ yan ko mɔgɔ fin. Malo ni an toro yɔrɔ la. I komi farafin tɛ yan farafin tɛ yan. Farafin. Wala an na ko sanfin. I komi sanfin n kɔni k'a dɔn sanfin caman b'a la an fɛ ten farafina tele bɛ fan fɛ ten o la o t'a kɛ tɔ de ko sanfin mun kosɔn kamasɔrɔ san yɛrɛ ye sanba kuma de ye sanfin caman de ye kɛra ye waati nin na sanfin caman de kɛra ye waati nin na ko de i n'a fɔ sisan ko farafin caman b'ale nana an na yɔrɔ la foyi tɛ fin fila nin bɔla ɲɔgɔn ma fo alu fara ne kumaden mɛn kan doni o fara ne sanba kuma ale kan wele n'o kɛra fin doni fara ne duma kuma ale kan wele n'o kɛra fin an de y'a hakili t'o la o a nana taa ni a nana bali a bɛɛ kama ɲininkali tɛ yen. Karamɔgɔ ne tun bɛ ka kumaden dɔ de ɲininkali kɛ. Naamu. Bandabila o ye burusi ye nka mɛ burusi min bɛ wariko la o fana bɛ wele o kelen de la wa. Yalɔ banabila tɛ burusu di dɛ. Ka burusi sɔrɔ ka taa kalan kɛ yɔrɔ dɔ la. Yalɔ waati jona la kalanden ninnu ye kalan n'ale alu karamɔgɔ bolo an na wala karanta wulila ye k'a sɔrɔ denfali tɛ warisi bɔ la bari alu kɔni ni baara kɛ karamɔgɔ ye kɔni ni aluwada bolo ka b'a dɔn alubakɛ nana doli karamɔgɔ sanba sisɛ dɔ doli karamɔgɔ sanba dɔ doli karamɔgɔ sanba dɔ doli karamɔgɔ sanba dɔ yalɔ kalanden ne a bɔla o de k'a di karamɔgɔ ma bari bɔn kalanden min bɔla k'a di karamɔgɔ ma ole ye banabila de kɛɲa o rɔ ko nin banabila mutu sa mɛ ye dɔ bɛn na k'a di kalanden yɛrɛ ma sa ala kalan ni nɔya ma ole ye banabila de yɔrɔ sa mira ko de fɔlɔ yɔrɔ. Karamɔgɔ idisi a sɛbɛn la parce que ne ma bɔ ɲɔgɔn dɔn. I ka dɔn waati jona la an na wala karanta la lɔju b'a se i komi ni araba b'a sera ni araba sera karamɔgɔ de kalanden bila a doit sɛnɛ a doit bila wala janɛ di sila kalo bila bon k'ale b'o tile fila o kalo yɛrɛ ɲɛ ali kɔse tɔ la mutu sa ali janɛ di saba fɛn dɔ la wala ni bolokaba sera kalanden ninnu bɔ alu fa bila vacances la ali kɔse tɔ la ali fɛn dɔ saba alu karamɔgɔ ma wele tɔ ko banabila wala banabila iko fɛn min sɛbɛn o bɛɛ wele fɔla
ukoro le krane membola ka di kramoma krane membola ka di kramoma utuma uleye banamla koni sisen me bola ka adi krane jere masa sala krani no ya ye ule tomsa anye bla ko ne bola ye kamina ko bla ye nyapa musaka okay bana mina mina ango nyege awanyera karamukawo anyera ere ukorale mtu krane me ukorale ka foko meye bola ka adi krande ma wole bursu di gorom tusa wole bursu di bon abi foli do normalement krande taxi menu sara la sisen krane ka bon ikalon krane ba fin bo banam bla ko le foloma oro krane taxi menu sara la sen ala kran ko na bola krane ne ko ube banam bla le sen o ko ni fin na bola guro abulo ka di krande ma ube wala ka di crudo ma ko wo ko do ke ube la dena ye kursu ube fana banam na le ani jo joyi makaramu papia Karama ini kali dulu ni bolo. Krama nyin kan ne bol. Ini kali ye. Namu. Mangkudla kali saba. Yala alila barala tono dobla bere tono dobla lidron nani idromalo ikalon akafo kako ayabo afone ne dron amala wule aida kama no te bisi ka to be bla iroro ko mamadi kabon bon kabon anna jamra kabon yalo amara tol bla norore on season ni ele français ni amra dirigi bas dirigi do sa ele nyen season o kabo ile ma yala anda ngo ila dirigi kabo ma badi ọkùnrin ní ilé ìjìnlẹ̀ ya fọ́ kó lọ́ka òkú ìkádọ́ ilá dìrìkì ní akadọ́ akadọ́ tó dìde ilé ìjìnlẹ̀ dọ́mọ ilá dìrìkì ma kò ní ànyẹ tọ́ lè lọ́la dìrìkì kùntùmá ambulofẹ́nu kùntùmá bẹ̀ nkó òkàbò nká sọ ọ́nà ìjìnlẹ̀ fara kadọ́ fẹ́sẹ̀ yìí ikọ́ mi ibira samara bira sẹ́yìn yẹn ẹlẹ́ kókó samara kabo ìsè ma yálọ̀ tún yálọ̀ olùbádì ọkùnrin ilé ìfẹ́ sí ń kadọ́ sàmúrà máa ò tẹ́tù yàdé ọwọ́ ní kàfọ́ kó àkábò ń se máa ọ̀rọ̀ ilé àbúrà kó ń se ń kadọ́ àmà láti nyáfẹ́ kayọrọ mẹ́nà gbẹ́mà bá hàní fe la kalima lo fema adiselo la mola kama nyauma yina misali amen dol dilawdi yala atesela tono do bele tese la barala ni ateba boy truma sa isa nyeleni isa nyeleni mon woromla o kanyo no de na bila se ko isa lo le tre na tura be namra do ko duma anda bon nkado kele ta ma igre ibise bo foli igre nyo nkado kele ta ma bari hamande nkado wali ma kronve gawo kilo fo bay to fo no mon fona na fo fa ko tu yalo ko ikado ma na tra fa kayro mena be mole Sama fola fika do fuma. O fura ko sebe. Nkado ni ma, nkado fi ma do fo. Nkabo ni ma. Wala anya fa se ko kodo e ko nyumate. Na e ko che ku kapsa ni suma. Wala ile ile buda a do ile ko nkapsa ni suma.
kosebe man nayin kali kuntinu awra la bem mum tuine aflana mendi wala dawo ko ne katene di kosebe nayin kali flana mendi yoite ali kaya ye mra famila nya folindo la kali bonte ay kumala to mema ira sron togbere yo o krefe ayo la tami to kan mala ni brana kuma famumba o te wajibi tuma be yala hanni yala temina fe men ga halni o gana hakli do be se ka ke anya fe yoro men agbema ni fen sababa ke nya ko nyaawuma men ka bo abedi iba ki wala kala flower tema ikan ko ufodi yaba akabum bene akado mema bon yala nine kabum bari don ne kado tema tado akado umabene nebu amabene ikala da saba beta fo kala ka be se ka masuso ka fo ko ama boni meni uri ko amando doni fana ati fana ma ko amambo kuna halbi munu amabene uri to anoro alo di yubra akelin kelinale li halanya kodi kalma ka ikomi ere trome cheme ko se ne ko ka fo nko yan ko umando iko yeke abake me na kwa kabo se ni se ka bunya fo nya ko de man ko amando so adi usake bodoni ida fo fraka ko amambo ikomi yejate do fraka bodoni se aldone fa se ka fo ko wokili na yume akabo ko ni mugure afo ka amambo namu mra fam me mandom za sabe di mabene di mando fo ma otuma anye bitan na lo da na wati da temi ko se ko lonje karamo mra fam mra di anye allo ba anye bela den fola na la sura ni mamra la temi kramo almami ma anni nyombe yansini ale tuma krena otuma di do ene jo karamo aperi jo ala jotama jo